Asinain a donghnak bia ngeitu cu Pathian si. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cha chairman pathum he ṭham voi thum pathum he kan i thleng i rian kan ṭuan. Keimah pumpak an lungthin aa dang ko lai, ka lungthin aa dang. An ruahnak zong aa dang. Kan thi le kan sa zong aa dangmi he keimah pumpak in church he kan ṭuan. Sihmanhsehlaw aa dang lomi Pathian nih aa dang lomi a thluachuah in Pathian nih lam a kan hruai i caan kan liam lengmang ka hmuh tikah Bawipa nih a kan umpi a kan hruai ko ti hi fiang te ka hngalh caah a ṭuantu taktak hi Bawipa a si. Bawipa min thangṭha si ko seh. Pathian nih Khrihfabu hi a dawt, a donghnak a phi chuahter ko. Amah thawngin keimah thawngin ti ding a ra um lo. Porhlawt ngam ding kan si lo. Pathian thawng a si cu Pathian thawng a si cu caah minung cungah si loin Pathian cungah a si ti hi ka fian chin lengmang. Kan fian chin lengmang ding a si ti kha theihter kan duh hna. Zei bantuk minu in khen a si zongah Pathian hruaimi chungah a si ko lai caah a tluang zungzal lai. Pakhat le pakhat i chan lengmang zong hi a ṭhami si ko. Kan i chan lengmang zongah a kan umpitu cu Pathian si. A kan hruaitu cu Pathian si lai caah a dawtu Pathian nih aa thleng bal lomi Khrihfabu a duhning tein a kan hruai zungzal lai ti kha kan fianmi cu a si. Khrihfabu hi Satan nih hrawh dingah a tumh zongah a rawk kho lai lo. A teitu pakhat hmanh an um lo. Bawipa kut chungah a um zungzal. A herh ahcun Pathian nih a kan bawm lai, a herhmi a kan thim lai. Cu vialte karlak ah rianṭuantu, thlacamtu member nan si. Member vialte Bawipa nih thluachuah pek hna a kan pek. Khrihfabu cu rianṭuan a nuam ngaingai. A lungthin ṭhami, khua ruat khomi, Khrihfabu dawmi lawngte Kawl Mirang holh le sim very simple lungthiang tein member chungah nan um tikah Bawipa nih thluachuah a kan pek. Australia ram ah ka rat tikah ka khuaruahharmi cu thleidannak a hmang tukmi ram in ka rat tikah keimah hi ka thin a tawi ngai i mi nih an ka ti kha an ka ti mi an ka ti mi chungah ka ka faksak bikmi cu Kawl mi nih an ka ti mi a si. Zeitin an ka ti ti ahcun an holh a si lo an bia eng te khin ka min hna khi bia la le na min cu chim a har tuk hei ti bantuk dawr ka va kal hmanh ah khin khi khoika in na ra ti khan ka hla hmasa lengmang kan holh a peimi khi dawr zong caw ka duh tawn lo cu tluk cu thleidannak ram in ka rat tikah hika hmun ka phak tikah minak le mirang an i thleidan lo ning sianginn zongah hiti zo tikah ngakchia hna ka thlah tawn siang ka kal tawn ah hi zeitin si keimah pumpak hrim in minak pawl khi an mui in si zong an sam an kal ni an lungput zong huat an tlai huat an tlai tuk ko timi ka zoh wa cu cu zeitin an i dawt hnga ti cu mirang pawl zung ah va kal u law minak an tam ning khi mu Khoika bu thleidannak hmun lo an i chawn bia ning lente an i celh ṭi khawh ning khuaruahhar tuk thleidannak thleidannak um lonak hmun ah a phami kan si. Khrihfabu zong thleidannak a um lonak hnga thla kan cam i kan Khrihfabu zongah thleidannak a lo chin lengmang a lo chin lengmang awk kan si. Hmunkhat a um ti mi unau bantuk in kan i hmu chin lengmang i a biapi tuk. Pengtlang chungkhar unau timi thimnak kong le Khrihfabu kong ah cun kan ngei lo chin lengmang i ka hmuh caah kaa lawm tuk. Cu vialte cu nihin zong ah Pathian nih kan thinlung chung in kan kan ṭhial piak dih seh law Pathian zoh bu tein Khrihfabu daw taktaknak thinlung te he kan umnak hnga thla ka cam thla ka cam kan sawm fawn hna na mithmai ka zoh tikah ka thin a dam tuk. Israel mi he pro, siangpahrang an rak nei lo tuk i an rak nei lo i Samuel le Pathian nih a hruai hna mi chungah khan an lung aa rak i lawm tuk i an hna ngam tuk. Samuel zong aa rak i lawm tuk i Pathian zong aa lawm tuk. Cu lakah cun Israel mi nih siangpahrang kan pe ko ti an hal. Siangpahrang kan pe ko, siangpahrang kan pe ko ti an duh cuk cukmak. Cu tikah Samuel nih a timi hna cu Samuel kha a ngaihchia tuk ti. A ngaihchia tuk Pathian sinah thla a cam tikah Pathian nih a lem cu Samuel nangmah cungah nangmah cung lawnglawng si lo keimah cung hrimhrim zongah khi lungṭhat lonak an langhter caah keimah zong ka ngaihchia tiah a ti. Le Samuel hi siangpahrang kan lak a si ahcun cuti cun khatin nan si lai. Samuel pakhatnak pakua nan rel ahcun siangpahrang kan lak a si ahcun cuti bak cun nan harnak nan tong lai timi hi a chimh hna. An duh bak lo. Siangpahrang kan pe ko tiah an ti. Siangpahrang ka pe ko an ti an ti tikah siangpahrang cu a pek hna. A pekmi siangpahrang cu Saul si. Saul hi Israel mi lakah chuak thiam taktak a si ti. A mui zong aa dawh taktakmi a si. Cucu siangpahrang ah khanh taktakmi a si. Cucu siangpahrang ah an lak tikah Saul siangpahrang kan zoh a si ahcun a donghnak a ṭha lo. Minung nih an i thimmi, an duhmi, Pathian nih um si hlah seh tiah a rak ti komi a si tikah an thim taktak tikah an ram ca zong a ṭhat lo pinah anmah ca zong a ṭha lo. Minung lei mit in i thimnak kong hna, thleidannak hnga hna, minung mithmai kan zoh ahcun amah ca zong a ṭha lo i a donghnak zong a ṭha aho paoh caah Khrihfabu ca zong ah a ṭha lo. ZBC ram ah saupi ka ṭuan, association ah saupi ka ṭuan. Thimnak kong ah Khrihfabu kip ah kaa tong. Piatana a tongmi tampi ka phiasingmi a um. An karlak zong ka um. Pumpak in a dirmi paoh an donghnak a ṭha bal lo. A ṭuan cu an ṭuan ko, an donghnak a ṭha lo. Cucu ZBC zong ah hin fiang tein kan rak ṭan tuknak i a phi chuak ka hmuh tikah aa dawh bal lo. Aho ca hmanh a ṭha lo timi kha nihin zong nan sinah chim ka duh i Saul cu cuti cu Pathian nih a hlawt. A hlawt tikah David thim ding a si. David thim ding a si tikah Samuel kha Pathian nih a thlah. Kha Samuel, Jesse kha va kal law raithawinak i bawm ding in va sawm tuah tiah a kal. A kal tikah cu ah cu sathau thuh ding siangpahrang sathau thuh ding kha a si a fale lakah. Jesse zong timhlamnak ṭha taktak a rak nei i a hmasa bik ah a rak a timi cu zeitin na ti tun zei si na ka lai ti Pathian nih Samuel hleiruk pathum chungah a chimmi cu cun a min kan chimnak kha kan chimmi kha nangmah nih chiti na ka thuh piak lai a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih fianter ko hna seh. A min kan chimmi kha nangmah nih sathau na ka thuh piak lai a ti. Nangmah nih sathau na thuh lai ti na ka thuh piak lai. Zeicahtiah a min kan chim kha keimah ca si lai ti. Cucu Samuel sinah ṭha tein a cah. Nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. A bia si. A biapi ngai. Pahnihnak ah cun Samuel nih hodah chuahpi Jesse nih hodah chuahpi hmasa bik tiah cu Eliab a chuahpi hmasa. Minung lungthin te hi ruat law Eliab cu aa dawh taktak cu a unau lakah aa dawh bikmi pumrua ṭha bikmi a chuahpi. A hung chuahpi tikah Samuel nih a zoh tikah hi pa bak hi a si lai ti. Bible a um maw? Hi pa bak hi si te minung le mit in Samuel zong nih hi pa bak hi siangpahrang a si lai tiah a vun ti tikah Pathian nih a si lo a ti. A si lo ti. Amah a unau pasarih a u le eh, David unau pasarih bak chuahpi a si lo ti. A rak ṭha tukmi cu Samuel kha Pathian aw ngai. Minung lei kap cun a uar tukmi um ko. Pathian aw ngai. Pathian nih a chimmi bak lawnglawng kha tuah aa tim. A mit cun Eliab hna a unau pasarih hna kha an i dawh tuk. An i tlak tuk tiah hmuh ko. Pathian a si lo ti. Ulanau hna, nihin tu caan zong ah Khrihfabu na dawt i Pathian na dawt taktak ahcun thlacam. Pathian an fiantermi chungah siseh ti kha nan sinah vun langhter ka duh. Khati khan a hung chuahpi cuahmah tikah a hung chuahpi cuahmah tikah Pathian nih Samuel sinah zei bia dah chim tiah cun zeicahtiah Bawipa nih cun mi i an zoh ning a zoh lo mi nih cun lenglang nih in kha an zoh sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh ti Bawipa nih cun lungthin kha a zoh ti Jesuh Khrih mi a thim ning hna le a zultu hna rianṭuan le hmak a pek ning ka zoh tikah an ṭuannak cungah a si lo an lungthin ah hmak a pek zungzal ti kha ka hmuh zungzal lungthin timi hi cucaah cun uh, hiti hin an ti cu Khrihfabu rian kan ṭuan tikah hin what what they do ti si loin how they do timi hi biapi deuh ti. Zeidah an tuah timi nakin zeitin an tuah timi biapi deuh ti. Zeidah an tuah timi nakin zei bantuk lungthin in ah rian an ṭuan timi biapi deuh ti. A si lai tiah ka zumhmi cu Bible ka zoh tikah Farasi pa le ngunkhuai khawltu pa thla an cam. An i dang tuk an ṭuanmi le an tuahmi. Pathian nih hodah Jesuh nih hodah thluachuah pek? Ahodah coter? Nan theihmi si ko. Voikhat cu minung 72 a thlah hna Jesuh nih. An va gal i an rak ṭin an i lawm tuk. Nangmah na min in nangmah na min in khuachia kan ṭhawl tiah an i lawm tuk an rianṭuan khawh hna. Jesuh nih a leh cawlmi hna cu van in mintlau bantukin Satan a rung tlak ka hmuh ti. Ti a nun khawh ni. Kan rianṭuanmi chungah si loin Pathian thinlung ah hma hma ka pek ning zoh tikah ti a rak tuk. A chimmi hna cu a si lo vancung ram ah mintial nan sinak tu ah khan i lawm u. Nuhmei nu phaisa thluachuah peknak cu a lungthin si. Pathian nih hin thinlung hi thluachuah a kan pe. Cucaah cun thinlung a hmutu cu minung kan si lo Pathian a si. Pathian nih thinlung a duh. Zeitin a Khrihfabu a hruai ti hi a duh. Zeitin a kalpi lei ti zong Pathian nih a duh. Lenglei langhnak a si lo. Thlacamnak te he nihin ahcun na mit khua zaza cuan hlah. Bawipa sin hal law Pathian nih an chimh ning tein na pek nakhnga thla ka cam kan sawm hna. Cucun vas a hme 13 ah kan phak tikah Samuel 16 13 ka phak tikah tho law amah David kha a um ti maw te pasarih an dih hnu ah khan pasarih an dih hnu ah khan a dang an um ti maw ti a ka khin vei a congmi cu an um ko tiah a ti va au tiah a rat cu a rat taktak tikah a phak taktak tikah zeitin an um tiah cun Pathian nih Samuel kha tho law amah cu thuh tuah zeicahtiah amah hi dahkaw a si tiah a ti. Mah hi thuh tuah zeicahtiah amah hi dahkaw a si tiah a ti. Cun Samuel nih a chiti rawnnak ki cu aa lak i amah cu an unau hna lakah cun a toih. Cun Bawipa thlarau cu cu ni thawk in fakpi in David cungah a tlung. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih an chim in a khen ahcun amah lila kha Bawipa nih thluachuah pek lai. Bawipa nih a ṭhawnter lai pinah cu amah a ṭhawn i thlarau nih a khater cu aho ca dah si? Kannih vialte ca si. Khrihfabu ca si. Cucu Pathian nih a chimh tikah lunglawm tein Pathian thimmi a sawh khawh. Pathian thimmi kan sawh khawh ahcun thlarau a sersiam lai, a ṭuannak nun saunak a hman, a ṭuannak zong hun nun sernak ah a hman lai. Khrihfabu zong a kan ser chih lai. Thlarau nih a thuam lai caah amah chungkhar le amah Khrihfabu hruaitu a si lai. Sinain thlarau thuam lomi Khrihfabu a mitcaw lai, amah zong a mitcaw lai, chungkhar zong mitcaw lai. Kan tuar tuk lai. Pathian nih a thimmi a lungthin. Cucaah Pathian nih a thimmi a kan thimmi hrimhrim zong kanmah zong Bawipa nih a ka hmuh timi thinlung put a kan thim tikah kan nunnak chung zong kan theih ding kha biapi tuk ti kha vun langter. A donghnak ah chim ka duhmi cu Judah thimnak kongah Samuel Samuel pakhatnak cu thimnak kan hmuh. Thimnak pakhat kan hmuhmi cu ka chim khawhmi cu lamkaltu chung a si. Lamkaltu chung Judah Judah Iskariot aiawh in an thim. Judah Iskariot aiawh an thim hna cu an fel tuk. An fel tuk. An fel tuknak cu zeidah a si? Jesuh a zultu hna an thi rih lo caah a hmutu bak a si lai timi kha anmah nih an i seh chihmi a si. Amah hmutu bak a si lai timi kha. Chim duhmi cu amah hmuh lo lawng ah zul khawh a si ti kha an fian tuk. Cu tikah thla an cam bak ve, Bawipa kan fianter ko an ti. An thlacamnak hi ti hin si. Bawipa nangmah nih minung lungthin vialte cu na hngalh dih an ti. Cucaah Judah nih amah hmun a simi kal mi i kal awk ah chuahtakmi rian lamkaltu hna rian rolh awkah hi pahnih hna lakah hin aho deuh hi dah na thimmi an si kan hmuhsak tuah tiah an ti. Lamkaltu 2:24 in 45 tiang na rel ahcun na hmuh lai. Kan hmuhsak tuah ti an ti. Mi thinlung hmutu nangmah na si Bawipa kan hmuhsak tuah. Nihin tu caan ah hin thlacam cio seh. Na me pakhat te kha Pathian sunparnak hnga ding caah biapi tuk. Nangmah thinlung si loin Bawipa sinah thlacam bu tein na ballpen le na kut kha na hman nakhnga Pathian lungthin kha law Pathian nih a kan chimhmi te kan chim khawh nakhnga ding ca kan nunnak chungah Pathian nih rian ṭuan seh law hlawhtlinnak kan pe seh law Khrihfabu hi kan hruai seh law kan umpi ko seh. Nihin tu caan tiang a kan hruaitu Bawipa a si caah nihin zong a kan umpi hrimhrim lai hrimhrim lai i a duhmi bak a kan thim piak lai i a kan sawhpiak le a kan theiter lai caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A theitu kan zate ca Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh.